Singx Nzung 43. Daux gaux tov Tin-Hungh njoux. O Tin-Hungh aah! Tov meih siemv bun cing yie maiv dorngc. Tov tengx yie caengx sic, bun maiv gan Tin-Hungh wuov deix guoqv nyei mienh zuqc suei. Tov njoux yie leih ndutv nduov mienh wuov deix caux maiv baengh fim nyei mienh, weic zuqc meih zoux yie ndaauh kaux nyei Tin-Hungh. Meih weic haaix diuc guangc yie? Yie weic haaix diuc oix zuqc zanc-zanc nzauh nyiemv, laaix win-wangv hoic jienv yie? Tov bun meih nyei njang caux zien leiz cuotv daaih yienx yie, dorh yie nzuonx taux meih nyei cing-nzengc mbong, yaac taux meih yiem nyei dorngx. Yie ziouc mingh taux Tin-Hungh nyei ziec-dorngh, taux bun yie gauh orn-lorqc jiex nyei Tin-Hungh wuov. O Tin-Hungh, yie nyei Tin-Hungh aah! Yie oix patv daanh baah ceng meih. Yie nyei hnyouv weic haaix diuc ndongc naaiv nzauh? Yie nyei hnyouv weic haaix diuc paan-paan puoqv-puoqv nyei? Oix zuqc kaux Tin-Hungh maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc yie aengx duqv ceng ninh, dongh njoux yie yaac zoux yie nyei Tin-Hungh.